Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan, ya, salam madani, ya, salam madani. Jadi alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Jadi alhamdulillah hari ini ada satu perkongsian yang menarik juga, bukanlah unik, yang menarik saja. Di mana kereta ini kereta baru jugalah, ya. Jadi sebelum kita lebih lanjut mengulas masalah kereta, apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang menjadi perbahasan hari ini adalah satu kereta Mybi, ya, Mybi lagi best tahun 2017 kalau saya tidak silap, betul? Coba kameramen kita tengok sana. Kameramen boleh tengok sini, ya. Ini kereta dia. Nah, ini kereta dia. Nah, ini kereta, plate number kita sudah tutup. Jadi ini kereta dipahamkan, kereta ini dia baru beli dari Yuska, ya. Dia baru beli dari Yuska dan dia punya masalah adalah sentap. Dia punya masalah adalah sentap, pergi R sentap, pergi D pun sentap, ya. Gimana lagi tuh, pokoknya ndak ada lah, pergi reverse sama saya semuanya sentap. Dan ketika kita cabut dia punya chopstick itu ada pasir-pasir. Ada dia punya pasir-pasir, bukan pasir, ada kelas yang hancur di dalam. Jadi bila kita cek, kalau kita tengok dari sini, orang saya sempat kali dia tangkap gambar, ya. Kita tengok di sini, ya. Kita tengok di sini. Tidak saya ada gambarnya nih. Inilah. Ini kalau kita tidak tahu lah, nampak di kamera kan, dia ada pasir-pasir di sini, kelas yang hancur lah, kelas liningnya yang hancur dan kelas basah. So sekarang ini sebelum kita mengenal pasti apakah masalah ini kereta, terlebih dahulu kita paham dulu apakah faktor-faktor gearbox auto sentap. Untuk perbahasan pada hari ini ialah gearbox auto hanya AT, ya. AT namanya automatic transmission, yaitu orang panggil juga Allison. Ini faktor-faktor gearbox AT. AT jangan samakan CVT, jangan samakan dengan dual CVT, jangan samakan dengan AMT. Jangan sama. Kita cerita pasal AT saja. AT ini mananya yang konvensional gearbox, yaitu Allison gearbox. Yang perkenalkan ini Allison gearbox lah. Jadi gearbox ini dia banyak menggunakan clutch. Jadi sekarang ini kita cerita pasal kereta Mybi gearbox sentap. Apakah faktor-faktor kereta ini sentap? Yang pertama sekali adalah mungkin pada pikiran kita apa kaitannya ke timing chain bermasalah. Timing chain ini dia kalau yang pakai belt ini timing belt. Tapi apa kaitannya dengan gearbox sentap? Dia ini biasa kalau sentap timing chain masalah, dia akan keluar OD blinking. Selalunya keluar OD blinking dan kita scan, selalunya dia akan cakap timing chain ada problem lah. Kadang-kadang. Tapi dia kaitan dengan AT sentap. Bila kita masuk D atau R dia sentap juga. Tapi bukan masalah gearbox, dia masalah timing chain itu bermasalah. Mungkin sudah sampai masanya, mungkin sudah longgar. Boleh juga jadi kenapa gearbox AT sentap. Ini untuk kereta model Mybi Avanza yang pakai timing chain. Untuk kereta model Mybi Avanza dan sewaktu dengannya lah, Paso ke apa. Faktor pertama sentap adalah biasanya timing chain bermasalah pun boleh jadi. Jadi apapun kita scan dulu apakah fault code yang keluar. Yang kedua, kenapa dia boleh jadi boleh sentap? Input sensor pun boleh jadi. Input sensor itu yang ini. Yang kedua faktor dia boleh sentap juga adalah input sensor. Input macam mana kita nak beza mana input mana output? Di gearbox ni ada dua sensor. Satu sensor yang berdekatan dengan torque converter. Ini torque converter. Dia berdekatan dengan torque converter. Itulah dikenali sebagai input sensor. Dia membaca berapakah kelajuan itu bola-bola di dalam tu. Ataupun orang bilang berapa kelajuan itu turbine. Sebab dalam torque converter itu ada turbine, ada impeller. Jadi yang baca dia input tu berapa laju, dia akan synchronize dengan RPM. Jadi input ni sekiranya dia tidak dapat bacaan, tidak synchronize dengan RPM dengan sini disebabkan oleh mungkin timing chain longgar, boleh juga menghasilkan masalah OD blinking. Dan yang kedua, dan seterusnya bila OD blinking confirm lah dia sentap. Yang kedua, sensor ini sendiri bermasalah. Bila sensor ini bermasalah, input tidak dihantar ke TCU, Transmission Control Unit, juga boleh menyebabkan
Sentap sebab dia tidak tahu berapakah bacaan turbine untuk pertukaran ratio gear, dia tidak tahu. Bila dia tidak tahu, macam mana dia mau tahu tukar gear ni? Macam mana dia mau tukar gear kalau dia tiada input masuk? Okey. Itu input sensor. Output sensor yang ketiga, betul? Faktor ketiga dia boleh sensor juga boleh terjadi, boleh juga disebabkan output sensor. Iaitu berapakah kelajuan. Output ni biasa bersambung dengan kilometer. Kilometer dia lah. Di meter tu kilometer dan bacaan ini juga yang mempengaruhi sinkronisnya antara bacaan kilometer. Iaitu berapa laju putaran drive shaft ataupun ending shaft ataupun gigi terakhir. Gigi output keluar pergi drive shaft. Ini di sini ada dia baca drive shaft berapa laju putaran dia. Sini dia baca turbine. Ini dia baca kilometer ataupun drive shaft berapa laju tu tayar. Berapa laju kilometernya di sini dia baca. Kalau ini dia tidak dapat baca dengan betul, macam mana dia hantar dengan TCU? TCU tidak dapat mendetek kelajuan. Daripada situ pun boleh menghasilkan masalah sentap. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, hardness wire atau wiring rosak soket. Okey, ini kita tengok. Hardness wire. Hardness wire yang kita maksudkan sekiranya ini. Ini wire ni. Kalau kita nampak wire ni rosak, boleh juga menghasilkan sentap. Sama ada disebabkan oleh pecah ini soket. Disebabkan juga mungkin wire-wire yang bersambung dengan solenoid itu masalah. Pun juga boleh menghasilkan sentap. Okey. Ya, ini solenoid ni bersambung. Hardness wire ni bersambung dengan ini sensor. Membaca suhu minyak gearbox ini. Yang lainnya ada solenoid. Ada solenoid lock up. Ada semua ni bersambung dengan wire. Jadi wire-wire ni perlu tidak boleh ada putus. Bila putusnya dia sentap lah. Sebab dia sudah bagi arahan suruh tukar gear 3, kau di situ juga kau basi gear 1. Ataupun dia suruh gear 1, kau gear 2 juga. Jadi arahan tidak sampai. Dan yang seterusnya adalah masalah wiring soket. Ini saya sudah bahas. Okey, wiring soket ni macam inilah. Macam di kereta tu mungkin dia punya soket-soket sambungan tu tidak bagus. Kadang-kadang wire dari sini, kalau kita nampak, dia sini ya, dia keluar sini. Betul? Dia keluar sini, wire okey. Tapi wire dari sini pergi body bulb okey. Wire yang pergi sini, pergi TCU tidak okey. Ini pergi TCU. Kalau kita nampak ni berapa pin ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 14 wire pergi sana. 14 pin. Jadi kalau wire di sini okey pergi sana, dari sini pergi TCU tidak okey pun akan menghasilkan sentapan. Sebab arahan yang dihantar suruh tukar gear 1 tidak dapat ditukar. Solenoid tidak dapat buka. Macam mana dia buka? Wire tidak sampai? Okey, seterusnya. Kita tidak boleh lambat sebab kita mau bahas bukan ini sebenarnya. Cuma ini selingan ilmu sahaja. Yang kelima yaitu body bulb. Okey. Body bulb yang ini. Faktor yang kelima sentap juga. Kenapa boleh sentap? Okey, kita kena faham. Body bulb ni dia adalah satu parit di dalam ni. Dan dalam body bulb ni dia ada solenoid. Solenoid ini bila perlu lock up, bila perlu pertukaran gear 1, bila pula itu mangkuk-mangkuk dalam kena tahan, bila pula reverse, semua ini dikontrol oleh solenoid. Bila dia cakap reverse, jadi solenoid reverse akan memain peranan. Bila sebut di drive, dia akan bahagian nadi akan main peranan dan dalam masa yang sama lock up pun akan bekerja. Jadi mana satu lock up, mana satu yang drive solenoid, reverse solenoid, semua ni bekerja sama dengan hasil arahan daripada TCU. Jadi kalau body bulb sumbat ataupun solenoid body bulb masalah pun juga boleh menghasilkan sentapan. Itu faktor-faktor dia. Dalam body bulb juga ni ada akumulator dan juga ada pelor ataupun dia ada manual valve. Manual valve tu yang batang-batang lah. Yang pergi R, pergi ni, mana dia sudah itu? Sudah buka kah? Okey. Dia punya manual valve. Ini. Ini kita tengok manual valve dia. Kita bawa pergi pergi ni semua ada di sini. Sentap. Kita terlupa lagi satu, nanti kita akan bahas ya. Jadi ini semua body bulb kalau kita nampak lah. Jadi faktor yang seterusnya. Kita cerita faktor dulu, nanti kita kaitkan dengan gearbox yang kita tukar ni. Okey, faktor sentap juga boleh terhasil melalui torque converter. Okey, torque converter ni ada di sini, saya ambil dulu. Okey, saya angkat. Okey. Ini adalah torque converter yang kereta lain ini torque converter kereta lain. Kita kena faham dalam torque converter ni dia ada stator, okey. Dia ada clutch. Dia ada clutch, dia ada washer. Kalau kita tengok ni. Jadi dalam torque converter kenapa dia boleh sentap? Sebab bila dia clutch dia ni tidak ni, dia akan menghasilkan bunyi sentapan. Jadi ini kena ingat bahawa di dalam torque converter juga dia ada clutch. Jadi bila clutchnya itu tidak berapa main peranan atau habis, dia akan menghasilkan daya momentum yang mengejut. Biasanya kalau torque converter rosak ni, dia kalau kita naik bukit, kita reverse, dia tidak boleh tahan tu tayar kalau naik bukit. Kita bawa pergi D kan, walaupun D kau masuk tapi tetap dia terreverse juga. Kalau yang torque converter bagus dia dapat tahan tu tayar. Itu ciri-ciri torque converter yang bagus. Kalau tidak bagus dia akan tegustan.
terreverse. Walaupun kita masuk di ketika kita mendaki bukit, kita stop di atas bukit, kita nak test tok converter oke tidak, itu salah satu cara. Dan kalau kita tengok mekanisme dia di dalam ini dia ada apa nama istilahnya nih, ini disebut impeller, ini disebut turbine. Oke, jadi di dalam ini dia ada stator. Jadi di dalam ini dia ada clutch. Jadi bila clutch ini habis, ini yang dia mengejut-ngejut. Jadi dia sentap sebabkan oleh torque converter. Torque converter fungsinya adalah memisah dan menyambungkan. Jadi mekanisme sambung dan pisah ini dikawal oleh clutch. Clutch ini pula dia mengharapkan minyak. Minyak pula dikawal oleh body valve. Dalam body valve pula ada pintu gate-nya. Pintu gate dikawal oleh solenoid. Solenoid pula ikut arahan TCU. Nampak tak dia punya kaitan di sana? Oke, sekarang seterusnya kenapa dia boleh terkejut? Yang ketujuh adalah inhibitor switch. Ini inhibitor switch pula boleh juga dia semput disebabkan oleh masalah switch ini. Ini sebut inhibitor switch. Oke, kita bawa pergi R, pergi D, pergi L, L1, L2, pergi reverse. Semua daripada inhibitor switch. Kenapa dia boleh semput? Contohlah kita bawa pergi R. Kalau bawa pergi R, tapi TCU tidak tahu R. Sebab apa? Rosak ini switch. Sebab kena ingat, TCU ini lurus bendul. Apa yang sampai di sana, kau tarik pergi D, patutnya dia kasih tahu di TCU itu D. Tapi di sini kita bawa pergi D, bergerak-gerak juga lah D ini. Tetapi wire putus ke ataupun ini di dalam ini ada tembaga. Di dalamnya ada tembaga rosak. Jadi sekarang TCU tidak tahu kau ini mau reverse ke mau apa ini. Tapi tengok manual valve-nya reverse. Tapi sensor ini tidak bagi tahu dia reverse. Maksudnya tidak keluar D, tidak keluar R di dekat screen tuh. Kita bawa pergi D, sepatutnya keluar D di screen. Tapi tidak keluar D, dia hilang. Mungkin R saja, mungkin L. Ini kita pernah jumpa. Itu masalah ini. Kenapa dia sentap? Yalah, TCU pening. Mana satu kau mau nih? Kau tidak kasih tahu pun kau mau reverse. Kau tidak kasih tahu saya pun mau drive. Lebih kurang kalau dia pandai bercakap begitulah. Nasib TCU itu tidak pandai bercakap. Kalau dia pandai bercakap, lari itu drivernya. Oke, itu maksudnya inhibitor switch ini memberitahu TCU. Dia bagi tahu TCU RK, reverse ke apa? RD, R, L, N, semua begitu. P, ini TCU kena tahu. Siapa yang bagi tahu? Ini yang bagi tahu. Siapa yang suruh? Drivernya yang suruh. Dia pergi PR, pergilah R. Ini TCU. Dia kasih tahu orang ini mau reverse. Baru dia pergi gearbox. Gearbox ini ada body valve. Dia suruhlah si body valve ini kasih bagian lock up. Dia suruh pergi reverse. Barulah dia benarkan minyak itu di dalam sini. Oke? Paham? Jadi ini kita kena paham dulu. Jadi faktor inhibitor switch juga memain peranan, dia boleh sentap. Kenapa dia sentap? TCU tidak tahu. Kau bawa pergi di, tapi tidak keluar di screen ini. Dia keluar blinking. TCU tidak tahu. TCU pun kalau dia tidak tahu, dia bilang Piramli hantam sajalah. Bila hantam sajalah bergegar itu gearbox. Sebab dia tidak tahu. Jadi paham itu yang ketujuh. Ke-8. Ini ke-8 penting. Hardware PGS rosak. Hardware inilah yang di hardware-nya itu maksudnya yang dia punya class lining, class pad yang di dalam sini. Yang di dalam sini. Di dalam ni kalau sudah makan class liningnya, drumnya, mangkuk ayunnya semua nih. Coba kita ambil satu. Kita cari dulu. Kita cari contoh gearbox yang kita sudah baru overhaul. Ini contoh kita baru overhaul. Oke, ini contoh kita tengok. Kalau dia sudah begini habis, class lining sudah habis, biar sensornya bagus, biar TCU-nya bagus, biar wiringnya bagus. Kalau sudah habis dia punya class lining, ini class pad-nya habis tuh makan. Kameramen boleh nampak. Ini kita Avanza ya, Avanza. Ada juga class lining-nya oke. Walaupun class lining-nya oke, kalau ini dia punya rosak, o-ringnya hancur nampak nih. Tapi kalau kita obol sekali lah ini nampak o-ringnya pun patah-patah. Ini Avanza, kita belum buka lagi tuh. Kita bagi tahu saja dulu. Oke. Seterusnya adalah hardware-nya PGS dan ini kita akan cek. Yang seterusnya adalah TCU. Ini selalu terjadi untuk kereta apa namanya? Ada satu kereta tuh selalu masalah TCU. Selalu dia stuck di gear 3. TCU ini adalah dia punya otak. Apabila otaknya rosak, macam mana dia nak bagi arahan pergi gearbox? Solenoid tadi tuh yang ada solenoid reverse, lock up semua tuh reverse, perlu maju, perlu ini semua solenoid itu ikut arahan TCU. Yang bagi arahan tuh jadi gila. Macam begitu dalam satu grup lah. Dalam ini satu grup gearbox. Tapi TCU ini gila lah semua. Jadi sentap lah dia. Bila dia sentap, tidak sedap lah kau bawa gearbox. Dan yang seterusnya adalah yang 10 sepatutnya ada di sini ialah kenapa boleh juga sentap disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh filter dan filter AT tidak tukar.
ataupun minyak. Minyak tidak cukupkah ataupun tidak servis? Tidak servis. Kalau minyak sudah hitam, darurat sudah. Ini kita contoh. Betul, ini filter. Kita try di sini. Ini filter dia, kita tengok hitam. Nampak? Kau tengok minyak tuh. Jadi macam mana juga mau ditukar gear. Ini barang pergi solenoid, betul? Pergi solenoid dia. Kita tengok. Tengok dia punya semua nih. Kita tengok. Ya? Betul? Contohlah gini. Oke. Dia begini. Oke, minyak masuk dari sini. Macam mana juga mau cantik pertukaran gear kalau tengok nih, hitam. Hitam legam. Oke, sudah hitam legam, minyaknya akan masuk pergi pergi body valve, ada parit-parit dalam. Dan parit-parit pula ini dikontrol oleh solenoid. Solenoid pula dikontrol oleh tisiu. Tisiu pula ikut arahan pengguna lah. Dia masuk PGD, dia keluarlah PGD. Tapi macam mana juga kalau begini sumbat, macam mana minyak itu mau jalan dengan lancar? Kalau memang keadaan minyaknya bermasalah, filter sumbat, itu semua gara-gara kita cuai. Oke, itu antara 10 masalah. Jadi kita fokus kepada gearbox ini. Gearbox ini sebenarnya apa masalah? Kereta ini masih 2017. Dipahamkan kereta ini ya. Ini kereta, laser boleh nampak sana ya? Ini kereta nih 2017 kalau tidak silap saya. Dia adalah chopstick depan. Mana-mana gearbox chopstick depan, minta maaf cakaplah. Chopstick depan gearboxnya dia bermasalah sikit, gearboxnya tidak tahan ya. Dia maybe juga, cuma dia generasi kedua. Generasi kedua dia punya chopstick tuh di depan. Chopsticknya di depan nih. Ini chopsticknya di depan sini. Maybe yang lama chopsticknya di sini. Di belakang sini. Di sini. Jadi apa yang kita mau cerita di sini? Jadi apa masalahnya daripada 10 nih? 10 ini aku senaraikan apa masalah kereta ini sekarang? Kereta ini apa masalah dia sekarang ini kereta? Masalahnya antara semua tuh satu aja masalahnya di kereta. Dua lah. Ini timing chain, oke. Kereta ini input, oke. Kita sudah cek. Output, oke. Sudah cek. Wire tiada putus, oke. Body valve, biasalah itu. Tidak juga rosak, cuma dia kotor. Torque converter, ini pun kita servis. Walaupun tidak rosak, kita servis saja supaya tidak kerja 2 kali. Inhibitor switch, oke. Hardware-nya, nanti do tissue, oke. Filter ini memang tidak oke. Jadi yang saya bulat merah-merah inilah yang mau dibuat. Ini filter kompom ditukar. Ini masalah. Hardware-nya bermasalah. Body valve-nya pun lebih kurang lah masalah juga. Kenapa kotor saya? Bukan dia calar, tidak. Jadi mari kita tengok apa sebenarnya berlaku dengan kereta ini. Dia bukan masalah, yang masalah ada dua tuh, filter dengan hardware-nya masalah. Hardware-nya itu yang mana? Yang saya cerita isi perut dia tadi lah. Jadi sekarang kita tengok condition kereta nih. Apa yang terjadi nih, walaupun dia baru, tapi baru pun bukan bagus ya. Coba tengok minyak di tangan saya. Nah, tengok minyak dia. Coba kameramen tengok sini. Ini gara-gara apa ini semua nih? Nah, oke, kita tengok bagaimana condition engine nih. Ini ya, kalau sudah begini, janganlah cerita lagi pasal masalah sensor apa. Ini sudah memang masalah sudah. Dan yang kedua minyaknya coba tengok. Ini tengok serpihan nih. Ini serpihan clutch nih. Kalau kita nampak clutch nih, ini nampak. Ini clutch. Ada ya, kita tengok clutch dia. Ini clutch dia. Ini clutch dia ada yang oke. Ini clutchnya yang oke, yang belum terkikis. Tengok clutchnya dia nampak. Ini tiada clutch ya. Jadi ini yang keluar nih pasir-pasir ini adalah clutch dia. Ini pasir-pasir ini adalah clutch dia. Nah, ini adalah clutch. Nampak dia punya clutch ini sudah hancur. Ya. Jadi bila dia sudah hancur, dia akan menghasilkan serbuk. Jadi ketika kita bawa ini kereta, kita buka dia punya chopstick, nampak sudah serbuk-serbuk itu melekat. Ada serbuk-serbuk serpihan. Macam mana boleh jadi begini? Itulah kita katakan masalah hardware problem. Kenapa hardware problem? Orang ini lambat tukar minyak hitam. Kenapa lambat tukar minyak hitam? Iyalah kereta Yuska, mana lah kita tahu. Orang ini kasihan beli saja. Dia beli pun dia pun tidak tahu. Tanya salesman mungkin dia bilang, oke semuanya bos, baru servis. Jadi pengajarannya boleh dengar tapi tidak boleh percaya. Bawalah pomen kalau mau beli kereta second nih. Minta maaf bukan semua kereta Yuska begini. Tapi kasihanlah, apa boleh buat kan? Sudah terlanjur, sudahlah. Jadi untuk part 1 ini kita menceritakan punca dulu. Dan faktor-faktor kenapa kereta ini boleh jadi sentap. Kalau kita pikir betul, ialah lambat tukar minyak hitam. Dan kenapa warnanya begini? Yang disebabkan berlakunya kikisan. Berlaku kikisan tadi sini.
dia terkikis sudah ini kelas nih. Dia jadi macam beginilah. Senang cerita macam inilah, terkikis. Bila tidak ada sudah kelas lainnya, besi sudah. Jadi dia serbunnya akan masuk sini. Seterusnya dia akan sumbatkan yang ini. Dan yang kedua, kalau kita nampak filter dia, ini filter dia memang lama nak tukar lah. Aduh, saya pun heran juga lah. Macam mana ini barang? Tengok filter dia. Boleh nampakkah? Macam mana minyak tu mau limpas pergi atas? Nih. Macam mana dia mau lalu minyak ni? Kalau begini hitam dia. Jadi kesimpulannya ni kereta memang sudah tidak tahu lah macam mana mau cakap, punya ownernya sudah belikan. Jadi kita cuma selesaikan saja. Jadi kereta ini memang sudah masalah. Dan setahu saya gearbox ni macam gearbox second hand. Gearbox second hand sebab dia ada warna pink. Tapi sudah orang saya pergi cuci chemical, berkilat lah macam baru sudah. Padahal temberang saya baru. Memang gearbox ni gearbox second hand. Tu nampak tu? Macam gearbox second hand lah. Tapi kalau bukan second hand pun tak kisahlah. Bukan je semua second hand tu tak bagus. Tapi sebaiknya cek dulu lah. Okey, jadi penggambaran kali ini kita tengok body bulbnya pun kotor, nampak? Warna dia sudah pink, sudah coklat-coklat. Kita tengok warna yang minyak yang bagus. Ya, sekarang kita ambil lah minyak yang bagus ya. Oke, sekarang kita tengok. Ya, tengok ini minyak yang bagus ini minyak baru. Kita tengok apa bezanya. Dia warna merah sepatutnya. Apa? Merah. Di mana sudah kemerah-merahnya? Tidak ada merah-merahnya. Nampak di perbezaan dia. Hitam. Merah jadi hitam. Ini bukan minyak enjin nih. Ini minyak gearbox. Sepatutnya warna dia tadi macam inilah merah. Merah. Nampak dan kameramen boleh nampak. Nampak apa perbezaan dia nih? Beza. Beza kan? Ini merah. Nampak? Tak apalah saya membazir lah. Oke? Untuk kita tunjuk ilmu ni kan. Oke, jadi itulah sedikit perbahasan. Puncanya ini satu saja. Tidak tukar minyak gearbox ikut kilometer. Menyebabkan terpaksa di overhaul. Daya tahan dia tidak kuat lah. Jadi pada mereka-mereka yang menggunakan gearbox lagi chopstick depan ni, hati-hatilah ya. Sebab dia tidak sama dengan yang gearbox chopstick belakang. Itu memang tahan banting. Tapi tahan-tahan banting pun kalau memang kau tidak pernah tukar pun masalah juga. Ya, jadi apa yang penting ialah jagalah minyak minyak gearbox Anda. Setiap 20.000 tukarlah. Setiap 50.000 paling lokek lah itu. Tukar filter dengan ini. Paling bagus 40.000 tukarlah filter dengan minyak. Oke, daripada overhaul ribu-ribu. Bukan saya mau ambil kesempatan dengan orang di sini ya. Bilang mungkin ini input sensor. Kenapa itu saya bagi 10 sebab kenapa kita mengatakan kita perlu overhaul sudah ini. Kerana apa? Tengok keadaan hardware-nya teruk. Dia punya kelas pun hitam terbakar. Coba kameramen saya pusing dulu nih. Kameramen boleh fokus di bawah. Kita tengok dia punya direct drum. Kita tengok dia punya clutch. Ya. Kita tengok dalam tuh. Tuh. Hangus banyak sudah kelasnya nih. Kita ini part 1 kita tidak dapat bongkar lagi. Part 2 nanti kita akan bongkar. Dan part seterusnya mungkin insyaAllah setelah kereta ini siap. Jadi kalau kita nampak nih semua nih. Hitam nih semua nih. Hitam nih. Dalam nih kita tidak tahu kelasnya ada besi ke lagi tidak. Tapi yang pasti nih dia sudah lain warnanya lah. Sudah berkeladak dan bertanah. Tapi kalau tengok bekas ini orang. Macam dia sudah ganti. Ada gam. Tak tahu lah Yuska macam mana kan nih. Ada gam baru nih kan. Kalau kita nampak dia gam. Tapi kalau apa dia tidak ganti filter? Memang macam mana ini? Kalau tengok ni hitam nih. Terlalu hitam. Kalau dia hitam-hitam manja okey lah. Ini hitam dia macam orang. Dia tahu lah. Dia buka ini orang di mana dia bikin saya pun tidak tahu. Kita bukan mau cari salah. Kita mau cari jawapan. Jawapannya senang saja. Terpaksa kita overhaul. Kita baiki. InsyaAllah kita akan masuk ke part 2 nanti seterusnya. Okey, kameramen, berapa minit? 23 menit. Okey, itu sahaja perkongsian pada hari ini insyaAllah. Semoga video ini bagus untuk part 1. Jadi sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share. Kita bukan pandai tapi kita share apa yang kita tahu. Mudah-mudahan ilmu yang serba ringkas ini memberi sedikit manfaat, memberi sedikit edukasi kepada pengguna-pengguna kereta auto supaya jagalah minyak gearbox Anda. Jangan tunggu dia rosak baru kita buat. Sebab kosnya akan bertambah tinggi. Okey, itu sahaja. Sekiranya video ini bagus, jangan lupa subscribe, like ataupun share. Okey, itu sahaja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.